sekaligus saya ingatkan teman-teman sekalian, haji ini bukan gelar, bukan prestasi ini. Ini bukan sebuah gelar akademik yang mesti kita tulis di nama kita. Ibadah teman-teman sekalian. Udahlah, antum pergi haji karena Allah, Allah sudah tahu, dicatat. Udah cukup. Untuk apa kita pasang gelarnya? Dan saya sarankan terus terang dari hati saya menasihati teman-teman sekalian, tinggalkan gelar ini. Kalau ada di KTP, hapus, jangan ada, nggak perlu ada gelar. Kecuali memang dasarnya antum punya gelar akademik, itu gelar akademik lain. Tapi kalau haji, ibadah kan, sama dengan sholat. Untuk apa ditaruh di gelar nama? Ya kalau pasti diterima haji antum, kalau tidak